Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Zwyciężymy! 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 Koler gotowy, za chwilę pojawi się tutaj prezes. Zaprośmy go serdecznie! Jarosław! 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 Chodź, Witek! Jarosław! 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 Blisko zachęcił, że do nas przyszedł! Są z nami skoczniowcy! Są z nami przedstawiciele wielu ras i wiotek! Różnych branży, są górnicy! Pozdrowmy ich wszystkich serdecznie! Oklaskami! Widzę już kaski stoczniowców! I zapytajmy głośno nasze władze, gdzie są polskie stocznie? Gdzie są stocznie? Gdzie